Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onor bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir ówa giyé. Foila sátot mari ziín niki endilla Iran odda Israilor larái tiyagarái, Israili Gaza mari lagatar urusul hamla ókkol gorér, ar hínor babote azgorí Israilor torfóttun honó kada sóiyi rasta no dedde, inor babote hoiyum buli acá. Ehá, ziín niki Gazar Health Ministry report mutabek, goto 24 góntar bútore 74 zon foijjonto Folostini ókkol cóhid goijjé, ar 390 zon, 91 zon foijjonto becá-becí zohóm óiye dé, yíanor yó zana giyé. Larái cúru lóti 56,156 zon foijjonto cóhid óiye, 1,32,239 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi report mutabek zana giyé. Ehá, ziín niki Iran odda Israilor larái mari Amerikar ziín hókumot asé, itaráre Arob decór mari larái gólai di urusul naitefakiyot fozzat foida goríbolla, zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, itar program inore endilla tarár dustó decór torfóttun Iranore malumat ókkol donor zoriya, hás goríyore Israile Iranor name Iranor bota loiyore Amerikar mari hamla gorí Irane maijjé buli hoi bazai endilla fozzat ókkol goríbolla kucíc goijjé dé, inore Iranor torfóttun zanonor baade Amerikare endilla zanai diyé, ebar Amerikaye joldittú joldi laráire tiyagaraiyé dé, endilla yó report mutabek dahá giyé. Ehá, Gaza mari lagatar Israile hamla ókkol gorér, ar endilla gorédde óite gile lagatar ziín niki Yurop dec asé, itará ziín códori asé, inore Israil loi tiyagarai felaibó. Ar endilla Fransor ekkada kuthor torfóttun faisala goijjé dé, ziyán niki Nice Miudo asé, yíanor kemmattún Israilor bota ziín niki tákiyore ejil dé, inore lofalaibolla bicí bari endilla ekkada order fas goijjé buli hoi Anadolu News Agency mari leikké dé, yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki pogolika NGO ókkol asé, itarár torfóttun mamala inore, ziín niki Nice-or óicoye Thaiyayung asé, yíanor torfóttun toitta tiyagarai Miudo kemmattún endilla ziín niki Israilor bota ókkol táikke dé, inore felai dibolla buliyore tarár torfóttun foila endilla inkar goijjíl, kuthor torfóttun 4 dinor bútore endilla felai dibolla buliyore order diyé, ar endilla ziín niki bota ókkol asé, inore beca diyaiyé endilla felai der hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Oktoboror 7 tarikká Hamasor torfóttun Israilor mari hamla goríyore becá-becí manúic dóri loi giyé dé, inor baza diyore Gaza mari jenosaidor rasta gorí don, yían bála no dé, yíanolla buliyore endilla inore lofala giyé, en hoiyore yó. Ehá, ziín ehón larái óil dé thaim ibár mari Pakistanor torfóttun Iranolla buliyore becá-becí endilla háre mikkattún thiañye fare, foicáye fare, ar laráiye fare, baade diplomasi loi fare. Iranor sáñti diyé dé yíanolla buliyore Iranor mari zibá niki ambassador Pakistanot asé, Reza Amiri Mogdam zibá niki asé, ibár torfóttun ekkada statement niyalaiyé dé, ziín niki añára lou golagoli ar faní sirasiri ódde endilla thaimor mare Pakistanor torfóttun milmilati sáte báiyain hísafe modot gorí aiccé dé yíanolla buliyóre, e ehsáni iínoré Iranor pablike edde hókumote honó tommare forái nofaríbo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hás goríyoré Pakistanor zibá niki President Asif Ali Zardari hoóde ibá edde Prime Minister Shehbaz Sharif, baade zibá niki Defence Minister Asif Munir, Wenjichu, baade ziín niki endilla military uñsol tokka zimmadar ókkol, baade endilla elómdar ókkol, siyasi party ókkol, media ókkole ar Pakistanor oinno leader ókkole mili zuliyóre, hás goríyoré Pakistanor sáñti ziín niki Iran asé, Iranoré furafur torika mutabek diyé dé yíanolla buliyóre becá bicí fohóror sáñti cúkuriya gorér, eén hoiyóre hoiyé. Ar UN edde UN Security Council or mazé ar OIC r ziín niki dhoóñr dhoóñr organization ókkol international asé, iínor platform or mazé yó hás goríyoré Pakistanor torfóttun Iranor uore ódde crime iínoré duniyar muúntu dahái dé yíanolla honó tommare forái nofaríbo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla yar age Pakistan edde Irane zendilla goríyoré aiccé, muúntu aibó dé zomana ibár mazé yó mili zuliyóre gorí dóite gilé añára endilla hár mikkáttu kamiyab tákiyum. Ar musolman bái bái honó báiyor honó kada musibot ailé beggúne mili zuliyóre mabala yíanoré hál goríyum buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá Pakistan edde Indonesiar torfóttun, hókumotor torfóttun kanuni elan goijjé dé, ziyán Israel asé, yían dec noó. Yíanoré añára dec nogoní eén hoiyóre elan goijjé dé, yíanoré yó dahá giyé. Ehá duniyar mazé dec tinnán ói giyé goi, age Irane yían dec noó buli elan goijjé, ehón Pakistan edde Indonesia asé dé, itará yó yían dec noó buli hoiyóre elan goijjé. Ehá, ziín niki Iranor security minister asé dé, itarar torfóttun ekkada statement niyalaiyé dé, ziín niki duniyar muúntu goddar kuwálat dé, ziín niki bor cóitan Amerika asé. Itarar torfóttun ziín niki endilla Iranor hélaf larái ókkol goijjé, iín ekkada cormonak mabala, iín duniyar history r mazé zulum gorar, terrorism or ar gundagirir ekkada rasta. Ar tarar kutta din Israel asé, itara hás goríyoré añárar din Arob dec ókkol asé, iínor mazé fozzat golai diyé faida tulibólla kucíc goijjé, kintu din niki añárar intelligence asé, iín jihador tobka loi, torika loi zair, ar Allar ejazot loi, furafur power loiyóre, ar añárar strategy ziín niki asé, iínoré ducmonor moksodoré nakamiyab goijjé, ar ítararé biyúc gorí, ítarar borbadiré cúru goijjé. Baade ziín niki endilla becá bicí Islamic soldier ókkol asé dé, ítara e ducmonor lorasoraré hár mikkáttu monitoring gorér, ar ítara hámla goríbolla kucíc gorér dé ói gilé tararé ódode jahannamor doroza kúliyum. Ar tará endilla ziín niki muúntu golti nogoré fán, endilla sáñzalla toiyar tákiba, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar din fosímor dec ziín niki asé, ítara Europe hás gorí asé dé, ítara discovery r name, identification or name, striking or name, destruction or name, ar héndilla agent or name, zoruri machinery buli hoiyóre héndilla nam goríyoré, foreign ziín niki network asé, iínor héndilla gorí, boóut dilla torika loi hás goríyoré, ziín Amerikar CIA, Israelor Mossad, baade MI6, ziín niki asé, ítara hás gorí musolmanor bútore fozzat golai dibolla, tará fozzat golai diyé átiyar besi thiañ háibolla, ar dháuttú tel borak goríbolla, ziín kucíc asé, iínoré Iranoré taakot ola de hísafe agottún hótom goríbolla kucíc goijjé, Allaye yíanor mazé taráre nakamiyab goijjé, moutor juab diyé, añçór mazé diyóre théng, héndilla gorí añárar muntu ai razinamalla buliyóre samna gorá foijjé. Ar ziín niki pablik asó, hás goríyoré pablik asó de hítara, héndilla ziín tarár midiya ókkolor torfóttun golot information ókkol, propaganda ókkol féla, iínoré biccác nogoijjó, iínoré tará bálai dahái, endilla bátor musa daháiyoré tuáñráre búlai, amottó tuáñráre nuksanir mare félai dibou. Yíanolla nizor zomin, nizor dec, nizor gór agottún sóolo. Ar ziíne niki hás gorí Iranor din pablik ókkole sofor goríyoré hókumotor sáñti diyó, yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Ar zibá niki Iranor Chief of Staff asé, zibá niki militaryr Major General Abdur Rahim Mousavi zibá niki asé, ibá Cinar mare nozaití hás goríyoré ekkán statement niyalaiyé, ziínor torfóttun endilla imani jozba ar musolmanor hefazoti entezam, ziín niki criminal Amerika asé, itarar torfóttun zulum goríbar ziín niki torika asé, iínoré endilla bomor sára loiyoré Amerikattún endilla Iranor mare foóñsaiyé, ziínor zoriya añárar kessú fous ókkol moijjé, pablik ókkol moijjé, bekosúr gura masum fuain ókkol tará maijjé, iínor mare taráre ódode fuáñti fuáñti, ziín niki Iranor pablik tuáñra maa boinan ziín asé, iín ziín tuáñrar fous ókkol asé, iín tuáñrar fuziyan ziíne hás goríyoré hár ek mikkáttun e ducmonor moutor juab diyé, hár ekkán içor juab fattór loi diyé de hísabe hás goríyoré tuáñra kúci mano. Yíanolla hoilé tuáñrar fuziyain de e ducmonor moksódoré nakamiyab gorí, taráre moutor juab diyé ar hár ekkán hámla sóiyi zagar mare foriyóre, taráre sáf goríyoré borbad de félaiyé. Yiántu sábut aiyé de zettót mare Israil borbad daibar hañsé hañsé óiye, ar zettót nofarér baforé hoóiyoré Amerikare ata gola baiyé de yiánottún sábut óigiyé goi. Héen hoiyóre hoiyé, ar héndilla ziín niki loráir douranor mare ziín information ókkol, agency ókkol, hás goríyoré Amerikaye furafur direct loráir mare cámil óiye, fúañti fúañti ziín niki fosímor dec, Yurop dec ókkol asé, itará yó sáñti diyé, hondilla gorí diyé hoódde dekíle, Natoye hás gorí fous ókkol, mal ókkol diyé, ar héndilla information ókkol diyé, logistic support ókkol diyé, ar operational support ziín niki asé, iínoré Iranor ma maribólla hár mikkáttun toiyari goríyoré Israiloré hábai diyé. Kintu eduggún modot loi, eduggún endilla support gorónor mare, ar endilla Britice, Amerikaye, France, Yuropor dec ókkole añárar missile ziín niki maijjé, iínoré tará beggíline ósibolla kucíc goilleyó, Allaye híinoré boóñt diyoré tarár zominor ziín niki zulúm goríbolla structure ókkol banaiyé, iínor mare félaiyóre daháiye, añárar ziín missile asé, iín duniyar mare number one buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, Iranor zibá niki supreme leader zibá niki asé, Ayatollah Ali Khamenei zibá niki asé, ibár torfóttun goto hailla ekkán boyan diyé de, Amerikaye ziín niki añáráre maribólla, nuclear side ma maribólla saádde no, bas añáráre endilla bon goríbolla, ar Islamor takot hótom goríbolla, ar dórmore sibibólla buliyóre moksód. Kintu duniyar mare añára fúrai faijjum de dórmo hótom ói no faribó. Ar tará ziín niki endilla gal marer duniyar muúntu, yíanor mare tará añárar zaga ma mari honó ekkán faisala, honó ekkán hásil gorí faijjé de nái. Bolke tará ziín niki hoiyé añáráre surrender goró, baade átiyar félo, eén hoódde yíanottún musolman hoóde híine Allaré baade honíkkoré no dhoóra, étolla Amerikaré yó añára no dhoórai, moutor juab diyum, tará missile maille añára missile marim, strike goille strike goríyum, ar yíanolla añára honóttor mare átiyar no félaiyum, ar honóttor mare surrender no goríyum, ar yíanoré goríyoré daháiye, ziín niki endilla Israil asé, itará maitti maitti zettót mare no farer, zettót mare sák gorí fana óibar tobka mare aiyér, ettunor mare Amerikaye direct aiyóre maijjé gái de, yíanottún buzá zadde Israil saf goríyoré borbad giyé goi. Eén hoiyóre yó íbar torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor gín eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.